Bugün sizlere çam ağacıgillerinden olan köknar ağacını tanıtmak istiyorum. Bu genellikle büyük boylu, kalın gövdeli olup üzerlerinde kozalakları bulunan iğne yapraklı bir ağaçtır. Görüldüğü gibi. Böyle ağaçlar. Bu ağaç genellikle kışları ve yazları yeşil durur. Her ne kadar yaprak dökse de yeşilliğini korur. Genellikle bu ağaç Kaz Dağları'nda daha fazla bulunur. Fakat hemen hemen her yerde de yetişir. Oksijen bakımından çok yüksek oranda oksijeni vardır. Onun için Kaz Dağları'ndaki bulunan oksijen miktarı köknar ağaçlarına da bağlıdır. Köknar ağacının kozalaklarından, yapraklarından, kozalakları topladım şu şekilde. Kozalakları. Ondan sonra iğne yapraklı bir ağaçtır. O da bu şekilde. Şöyle görelim. Bunun dediğim gibi iğne yapraklarından, kozalaklarından, hatta kabuğundan ve ağacın içerisinde kendiliğinden bir yaralar oluştuğu zamanlarda şöyle bir sakız çıkar. Bu sakız da geçmeyen yaralarda veya çok değişik yara çeşidi olan kişilerde kullanılabilir. Bu sakız ağaç kendi kendine kapatmak için akıttığı bir çeşit reçinedir. Gövdesi böyle. Bu ağacın dediğim gibi iğne yapraklarından, sakızından, kozalaklarından hepsinden faydalanılır. Faydalarına gelince bu vücut içerisindeki bulunan enfeksiyonları giderir. Kansere karşı koruyucudur. Yağı veya şurubu olarak kullanılabilir. Ağrı kesicidir. Kas ağrılarını dindirir. İğne yapraklarından veya yağından faydalanılabilir. Yine stresi yok eder. Yağından ve kozalaklarından yine aynı şekilde faydalanılabilir. Vücut içerisindeki toksinleri atar. Yine şurubundan ve yağından faydalanılabilir. Ev içinde temizlik maddelerinde kullanılabilir. Evin içerisine huzur ve güzel bir koku bırakır. Kemikleri güçlendirir. Ağrı veya hasarlı kemikleri iyileştirir. Solunum sistemi bozukluklarında nefesi açar. Akciğerdeki bulunan lekeleri yok eder. Kanser varsa vücutta yok eder. Öksürüklerde, balgamlarda çok faydalıdır. Bu yine aynı şekilde köknar kozalaklarından ve şurubundan faydalanılır. Kozalakları daha önceden de gösterdiğim
bahsettiğim gibi toplanılır. Toplandıktan sonra bu güzelce yıkanılır. Belirli bir miktar suyun içerisinde 4-5 saat kaynatılır. Kaynatıldıktan sonra üzerine bir miktar şeker ilave edildikten sonra bunun şurubu hazır hale gelir. Aynı zamanda da bu kozalaklarından pekmez de yapılabilir. Pekmezin ve şurubun öksürüklerde, balgamlarda, nefes darlıklarında, akciğer lekelerinde çok yararlıdır. Bunun yağını nasıl çıkartacak diye düşünürsek, iğne yapraklarını topladıktan sonra ezip bir kavanozun içerisine doldurulur. Üzerine zeytinyağı ilave edilir. Bu 4-5 ay gibi bir süreden sonra açılır. Ondan sonra süzülerek bunun yağı hazır hale gelmiş olur. Kozalaklarımız yine burada. Bunu kozalakları toplayıp kurutup ezdikten sonra bu kaynatılarak da bunun şurubu yapılıp küçük çocuklara sabah akşam birer kahve fincanı veya büyüklere yine küçük çocuklara birer tatlı kaşığı, büyüklere birer kahve fincanı aç karınla içirilir. Ve oksijeni bol olan bir ağaç olduğundan dolayı doğamızı, bitkilerimizi, ağaçlarımızı koruyalım. Hepinize sağlıklı, şifa dolu günler